Need on siis need kaks kirgukella, mis on saavunud Saku kirikusse. Kõige suurem kell on päris raske, 446 kilogrammi ja läbimõõt 900 millimeetrit. On Saksamaa tehtud nagu ka see väiksem kell. Ja sellel suurel kellal on kirjas see sama Piibli sõna, mis meil oli kirjas Saku palmaja seinas, nimelt Jeesuse kutse. Tulge minna juurde kõik, kes olete koormatud ja vaevatud ja mina annan teile hingamise. See on kuudus jaoks kallis sõna ja see rõhutab seda, et läbi nende kellade me kutsume inimesi kirikusse, kutsume Jumala juurde, Jumala armu ja armsusse juurde. See on siis suur kell. Läheme väiksema kella juurde. Ja ka see on päris raske. See on 289 kilogrammi. No, päris tõsta ei suuda. Ja läbimõõd siis 768 millimeetrit. Kui see suur kell annab sügavat A-tooni, siis see väiksem kell annab C-tooni, nii et koos nad annavad ilusat väikest tärsi, mis peaks kõlama väga hästi. Väiksel kellal on sellised sõnad nagu au, olgu, Jumalale, kõrges. Kindlasti paljudel tuttavad sõnad, me laulame ju neid enamasti igal Jumala teenistusel. Ja on võetud jõuluevangeeliumist siis, kui Jeesuse laps on sündinud. Ja Jumala inglid kiidavad Jumalat ja laulavad karjastele au olgu Jumalale kõrges. Ja see on siis mõeldud nii, et kui see suur kell on nagu Kristuse kell või Jumala kell, kes kutsub inimesi tema juurde, siis see väiksem kella löögid on nagu selle suure kellale või Kristusele vastuseks. Inimest ja inglid kiidu sõnad au olgu Jumalale kõrges. Tahame kiita teda oma sõnade ja tegudega. Aitäh!